Sé tamil orm a daigen chuma ach an legan bhí gon féar ná scoch nuas. Agus den amach gur scoch nuas go seaachsibh an soch an jobh. Bhí an nóir orm a gcónaí fés na rudaí deasa a deirtar fuaim ag seoltaí. Agus tá níos mó nóir orm de bhar gohfuil an iirtón measa bum ar an duine bhí á rá an jobh. Ach, ní hiigim chuna héir nach fáin den éige nach daithnín mo chuid leo chun an leabhar geola agus ní bheith an agus an gom, so beir den mé sin céir eile. Tá fíor buíocht le péis chéile. Ní hagann sé a bhádúim an nóir a háirú agus bhí man an san péis chéile. Le mé go dáin is. Agus le mé an chiadáin nóach se dáin a hagar cadídó tamló hin agus tá sé ann ag tús ar chlit is dá an hí plie ach tá sé ann mar domsa is sais a chuimre ar an leabhar go léir nó éire mar tá an tead leann agus tá rud bhí áráil padí gur sais tá dorfadas agus tá solas ann agus is stocha a fech an siar ar an éis go muinen an leabhar só le tréimhse an í achar na héal frás. So seo bhí ar siúil agus stocha in an dáin so chuir sí is bach ar méid son. Bad. Oscail na cuirtíní a dúirt an páiste óg, is dúirt sé le húd rás, oir tá an bhaidin rial is sellh chóir na leanaí. Oscail na cuirtíní a bhordaíocht dom a ríist, is déantha dálaigh. Go mánigh an chraon dorchadas an dahan isteach an scáth é hirdíam, oir bada liomsa grúim na híthe réir. Oscailíad mar chuirtíní go gíhamíd stail na batha ina stelle batha ag stelle batha. Se oscailíad oir is éireacht gar suaid óig an solas, gus rial an féal go naimseo sé a gnúis. Ach ní dhéanamh é gan riad an leithlis, oir ní lú an gá atá a gomsa leis.